Ungqongqoshe wezemali uTito Mboweni uthe ukunciphisa esabelweni mali sengqalasizinda yezikole. Lokhu kuzoba nomthelela omubi ezikoleni ezidinga izindlu zangasese ngokushesha kanye namagumbi okufunda asezingeni elihle kuleli zwe. ILimpopo ne-Eastern Cape yizifundazwe ezisalele emuva kakhulu. Izingane zesikole zamabanga aphansi yizo ezivamise ukuba nenkinga kakhulu. Lezi izindaba ezingemnandi neze kwabaningi. Izindlu zangasese zezikole zamabanga aphansi azikho esimweni esifanele. Izikole zaseMashashane yizona ezishayeke kakhulu. IMoreleba Kganyago Primary inabafundi abangama-300. Bonke basebenzisa lezi zindlu zangasese ezazakhiwe ngumphakathi eminyakeni engama-20 edlule. Isikhalo somphakathi sokuthi zilungiswe sishaywe indiva. Di-toilet tsa rona ke kgale di le gona. Uthi lezi zindlu zangasese sezindala futhi akasakhumbuli nokuthi zazakhiwe nini. Unxusa umnyango wemfundo ukuthi uzozilungisa. Kgona o re agele di-toilet tse di botse. Nasesikoleni samabanga aphansi iUjane kukhalo esifanayo. Izindlu zangasese sezindala okuyinto ebeka engcupheni impilo yezingane zalesi sikole. Izingane ezincane ziphelezelwa ngothisha uma ziya endlini yangasese kulesi sikole. Their response is that they will come and make us the toilet, make the new toilets, flushing toilets. Since maybe it's last year, but they didn't come. Till now, we are afraid for the kids because other kids, they can fall in the toilet, but what are we going to do? There's nothing we can do. We just wait for the department to come and fix the toilets. NgoMasingana nyakenye uMichael Komape wayeneminyaka eyisithupha waphonseka emgodini wendlu yangasese esikoleni waphangalala. Imizamo yokuhlangabezana nalesi simo seyinqindwa yilokhu kuncishiswa kwesabelomali sengqalasizinda yezikole.